បាទសូមជម្រាបសួរបងប្អូននៅក្នុងវីដេអូនេះបាទខ្ញុំនឹងបង្ហាញរបៀបកំណត់ setting មួយចំនួននៅក្នុងកុំព្យូទ័របាទដើម្បីធ្វើឲ្យកុំព្យូទ័រដំណើរការលឿនបាទអញ្ចឹងនេះដូចកុំព្យូទ័រខ្ញុំអញ្ចឹងបងប្អូននេះឧទាហរណ៍កុំព្យូទ័រហ្នឹងមានកម្លាំងម៉ាស៊ីន respect យ៉ាងទៀតដែរទេបាទ call i5 ហើយ RAM វាមានតែ 4G ទេបាទបាទអញ្ចឹងវារៀងហើយ hard disk វាមិនមែន SSD ទេណាគឺ hard disk ធម្មតាអញ្ចឹងដោយកុំព្យូទ័រហ្នឹងវាដើរយឺតបាទដូចយើងដូរ hard disk ដាក់ SSD បែបដើរលឿនពីដែរខ្ញុំមានវិធីកំណត់ setting មួយចំនួននេះយើងចូលកន្លែង setting ណាបាទដើម្បីធ្វើឲ្យកុំព្យូទ័រដើរលឿនហ្នឹងគឺបងប្អូនមើលតាមវីដេអូខ្ញុំហ្នឹងទៅនឹងធ្វើឲ្យកុំព្យូទ័របងប្អូនបានប្រសើរជាងមុនបាទវាមិនថាលឿនតែម្ដងទេគឺវាអាចគ្រាន់បើជាងមុនណាបាទអញ្ចឹងនេះយើងចូលកន្លែង privacy ហើយ security ហ្នឹងបាទហើយយើងយកកន្លែងបាទទាំងអស់ហ្នឹងមកយើងបាទនេះរកពីបាទហើយយើងយកចំណុចមួយមួយនឹងសិនមកណាបងប្អូនធ្វើចូល privacy security នឹងហើយបាទអញ្ចឹងយើងរើសយកនេះមកបាទហើយយើងស្គូមួយសិនបាទមានច្រើនចំណុចហ្នឹងបាទអញ្ចឹងយើងអានេះ Windows security ទេបាទយើងអានេះតទៅនឹងបាយដែរបាទយើងអត់បាត់ទេបាទយើងបីទៅវិញបាទហើយអានេះ find my device នេះយើងបិទទៅបាទ find my device នេះស្វែងរក device បាទ line general នេះយើងបិទដែរបងប្អូនណាបើយើងអត់បិទ computer យើងដាក់ដៃដៃយូរដែរបាទអញ្ចឹងយើងបិទឲ្យវានេះទៅបាទបិទ app បិទទាំងអស់បាទបិទ5ហ្នឹងបាទ computer ខ្លះមាន4ទេហ្នឹងយើងបិទ4ទៅបាទកុំព្យូទ័រខ្ញុំ Windows 11បងប្អូនបាទ Windows 10វាស្រៀងគ្នាទេយើងធ្វើតាមនឹងមកបាទ speech នេះយើងអត់ប្រកាសនិយាយទេយើងបិទមកបាទ speech បាទបាទជួយខ្ញុំយកទៅយើងដើរលឿនដែរបាទ ing បាទយើងបិទមកណាបងប្អូនបិទតាមចំណុចហ្នឹងមកបាទចុច off on ហ្នឹងបិទទៅជា off បាទអញ្ចឹងយើងបីទៅវិញបាទហើយបាទហើយបាទបែកទៅវិញបាទឡានយ៉ាកូលីអេនហ្វីតបែកនេះបាទអញ្ចឹងយើងបិទដែរមកណាបងប្អូនបាទយើងអត់ត្រូវការហ្វីតបែកទេបាទញោមឲ្យវាដើរយឺតអីចឹងបាទអញ្ចឹងយើងបិទតែប៉ុណ្្នឹងបាទបាទវាយើងបែកទៀតបាទយើងបិទរហូតបាទបាទអញ្ចឹងយើងបិទដែរមកឡើយបាទ queue history ហ្នឹងឲ្យ clear history ផងបាទយើងចុច clear ទៅដើម្បីឲ្យខ្ញុំតើយើងកាន់តែលឿនបាទហើយកន្លែង search permission នេះក៏យើងបិទដែរណាបងប្អូនអញ្ចឹងយើងបិទទៅបាទកន្លែងហ្នឹងគឺធ្វើឲ្យខ្ញុំតើយើងដើរយូរដែរបាទ search no searching window ហ្នឹងបាទអញ្ចឹងយើងបាទខ្ញុំ scroll ចុះក្រោមទៀតបាទយើងមើលទៀតទៅវាមានច្រើនបាទដល់ option ទៀតណាបាទអញ្ចឹងកន្លែង notification នេះបាទក៏បិទដែរណាបងប្អូនបាទចូលបងប្អូនចូលដែរនឹងមកបាត់ដែរបាទ insert permission នេះយើងបាទបាត់អាបាត់ index បាទបាត់ Microsoft account ហ្នឹងបាត់ពីរហ្នឹងទៅបាទបាត់ទៀត history ហ្នឹងបាទមក setting នេះក៏បាត់ដែរបាទបាទអញ្ចឹងយើងបីទៅវិញមកបាទកន្លែង searching window នេះបាទ searching បាទ searching window បាទបាទអញ្ចឹងបាត់ហើយបាទលួយបាត់ហើយបាទអញ្ចឹងយើងបែកទៅវិញមកហើយចូលកន្លែង location នេះក៏យើងអត់ត្រូវការដែរណាយើងមិនធ្វើដូចទូរស័ព្ទអីទេបាទយើងបិទទឹកបើយើងប្រើក្នុងលក្ខណៈធម្មតាទេបាទយើងបិទ service location service ហ្នឹងទៅបាទព្រោះទូរស័ព្ទដែរយើងអាចប្រើ location ហ្នឹងវាមានស្រួលប្រើបាទ allow location overlay ហ្នឹងបាទជាយើងបិទតាំងទៅបានជាការស្រាច់យើងបិទទៅវិញបាទអញ្ចឹងវាស្រួលទៅទៀតបាទ
camera và camera bây giờ ở trên cái bật nó nào còn và dương và ra zoom ra ấy cái việc bài bây giờ ở cái bật tên đó nhưng sân màu bằng microphone và bật máu và dương ở trái và microphone bật máu và tổ máu miền ấy tiếp bài miền là voice activation ấy và chẳng những bật ra mắt người dương ở trăm bài trái và hay vừa chạm bắt dương chạm bao thì bình mắc và Đấy. Bà chẳng mùi tiết notification ấy bà bật hỏi giờ và mùi tiết là account info và account info nhưng phải bật đấy nó ngồi và những bật tam thì bật nên ngọc và bây giờ thằng chắc mà thằng chắc nó cũng bật đây nhưng mình coi cam thằng chắc ấy thì và sản phẩm thủ sắp dừng prà và nhưng mình chạm bắt cái này được không đó và phải lần đó nó dừng tay mắt nó cũng như nó ngọc và những tiền mà off mà và biết và những người biết call history và call bật mất và dùng computer mà chơi ca call và nhờ su cho cái một tiết bởi những người xanh tiết bà thì miền thật thật nó càng nghĩ và những bật viêm mất mà thật và bật mất hay công tơ dương bạch thời ca rạch chùi thế dương bật máu mà xây cục bật đấy và mà xây rạch chùi thì bật đấy không có bà bật đi trong một hạt trắng và hay thì mới thiết và order đi vái và dương bật máu một nghĩa và mà dương bật đang ốc mắt và su và quay ra 100 bạch dương bật mắt và dương trăm bạch tờ bà thì chỉ bật sọc lắm á để nhóm thuộc คือคอมเตอร์คนไอ้มาคอมเตอร์ก็สิบปีบาทยังคุยตอนเท่าเวลาที่ยืนตอนใดๆบาทฉันมือเทียบบาทมือโอตอมติดฟ้าดาวน์โหลดเนี่ยเลยออกติดไปยืนตอนเกิดไปมือต่อเทียบชูมันบาทนี้คือไปตัดอัพพีเคบาทจะต้องหนึ่งเซมเซนเจบาโดยดูอีโรอัลไฮมีแอปยาตัวนี้บางฉันยังบาบัตรมือเทียบมือมือดอกจีนมันไปตรงนี้บัตรมันจะออกมาดอกจีนมันลายเรียเซ่บางยังบัตรกับบ้านไปบ้านให้บางบัตรเล็กบางไอ้ยามิวสิกไลบรารีบัตรเล็กบางมีอัตราการมิวสิกไลบรารีอย่างเป๊ะบางบัตรเต๋อบางvà camera picture đấy như bật tới và sân đặt bật tầng ó không ổn và không ổn là trực tiếp bóc video để bật video lại và vậy rồi còn tới những căn tài vì ở thời ca phân sản chấn vì đa lứa này và chắc người dùng bật tới pha system asset bật chào tới và và chẳng liên sụt nick và bật đại tới liên sụt một đời và liên sụt ép nick có bật đại và bật tận off tới và bật tầm mùi những màu tận off và chẳng dừng screw và rồi bị một tiết và bị hào nick và dừng mơ và background và anh đi ở trên tiệm background app á và trên cái school màu đi rồi mở background app và so desktop iPhone và những bật website và mặt thế và ấy chẳng dừng và to tiết và dừng và tiếp tục chậm lại mà dừng rồi với những vài việc background mà background app
บ่าไฟล์ background app อ่ะจึง install background บ่าคอมพิวเตอร์ខ្ញុំអត់មានឃើញពាក្យ background app ហ្នឹងបាទនេះ Windows 11បងប្អូនទូបងប្អូន Windows 10អាចមានពាក្យ background app ហ្នឹងបាទបាទយើងបិទនេះមកបាទឈ្មោះ app ហ្នឹងបាទកន្លែង advanced app setting នេះយើងបិទហ្នឹងមកហើយយើងចូលអឺយើងយកនេះបងប្អូនយកបាទយើងបិទទៅវិញហើយបិទទៅទៀតបាទបាទយើងវាយសឺចនៅហ្នឹងបាទវាយទៀត transparency ហ្វាច់នេះបាទអឺចំណុចហ្នឹងសំខាន់ណាស់បាទ transparency ហ្វាច់ហ្នឹងមកបាទអញ្ចឹងអឺនេះឃើញទេឃើញ transparency ហ្នឹងបងអឺយើងបិទបិទឡើងហ្នឹងយើងបិទទៅវាស្រៀងសន្លែតដែរបាទឃើញទេបិទទៅវាសន្លែតបាទហ្នឹងបិទឡើងហ្នឹង make some window background slightly transparent បាទអញ្ចឹងយើងបិទហ្នឹងទៅកុំព្យូទ័រដើរលឿនបាទហើយយើងបើកវាហៀង color សទុំបាទអញ្ចឹងវាស្មោស្មោអញ្ចឹងអញ្ចឹងយើងបិទមកហើយខាងក្រោមនេះបាទ animation effect ហ្នឹងក៏បិទដែរបាទបាត់មកណាបាទបាត់នឹងមកបាទបាទអញ្ចឹងអឺដូចថាយើងអឺយើងបីទៅមកបាទហើយយើងអាចកំណត់ color បាទពេលថ្ងៃពេលយប់ពេលអីអញ្ចឹងទៅបាទគេក៏ដាក់ custom អានេះពេលយប់ដាក់ live ពេលថ្ងៃអញ្ចឹងណាបងប្អូនបាទដាក់អញ្ចឹងមកបាទបាទបន្ទាប់មកយើងចូលកំណត់កន្លែងមួយទៀតគឺបាទយើងរត់ឃើញវាយពាក្យ notification មក action បាទ notification action ហ្នឹងបាទយើងបិទកន្លែងហ្នឹងទៀតណាបាទកុំឲ្យវារំខានពេញពងពេញពងម៉ាស៊ីនយើងបាទនិយាយញ៉ាយបាទបាទវារំខានយើងណាបាទអញ្ចឹងបន្ទាប់មកយើងបាទយើងបិទកន្លែង notification នឹងហើយយើងចូលកន្លែងមួយទៀតបាទនេះកន្លែង gaming នេះបាទបងប្អូន game bar នេះគឺបិទមកបាទ3 option ហ្នឹងគឺបិទទាំង3ហ្នឹងមកណាបាទយើងអត់ប្រើ computer យើងលេង game អីទេបាទព្រោះយើងអត់ចាំបាច់ទេយើងបិទទៅកុំឲ្យ computer ហ្នឹងវាស្បែកវាស៊ីស៊ីយូររ៉េមយើងធំបាទធ្វើឲ្យដល់យឺតបាទអញ្ចឹងយើងបិទហ្គេមបាហ្នឹងមកបាទតោះមកយើងបែកទៅវិញមកបាទបាទនេះគឺ graphic នេះបាទមកវាផ្សេងផ្សេងអញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងយើងបែកមកទៅ capture នេះក៏យើងបិទដែរបាទចុចលេខហ្នឹងមកបាទអញ្ចឹង capture audio បាទនេះបិទហើយហើយចឹងបិទមួយទៀតមកបិទមួយទៀតមកបាទបាទបានហើយចែក mode នេះក៏បិទដែរបាទអស់មកបាទបាទបន្ទាប់មកយើងចូលកន្លែងមួយទៀតកន្លែងនេះបាទយើងមើលបាទ advanced system setting បាទយើងចូលកន្លែងហ្នឹងមកបាទ system របស់យកកន្លែងហ្នឹងបាទបាទបាទអញ្ចឹងយើងចូលកន្លែងហ្នឹងហើយយើងនេះយើងមើលកន្លែងបងប្អូនលេខ advanced ហ្នឹងបាទ advanced setting system setting ហ្នឹងយើងយកពាក្យបាទ system របស់ហ្នឹងចូលកន្លែងរបស់ហ្នឹងហើយយកពាក្យ advanced ហ្នឹងហើយយើងយកពាក្យ performance setting ហ្នឹងបាទរួចហើយយើងយកកន្លែងបាទនេះគេដាក់ visual effect process schedule memory usage ហ្នឹង C memory RAM យើងណា
Tuy nhiên do chặt vào bảy và phòng mình nhé thì lại đường máu hay dương thì thích hàng cầu chúng muốn bảy và thịt mới nát và thịt bảy thì có máu dương thịt được hàng lư sâu thẳm để lấy chúng bị điện và dương thịt lại nhân tạo cho kia đi nhé ta tới việc sửa và bị đặc biệt để dọc một đặc biệt sản lưu của mình nhà đặc biệt sản phẩm nhà đặc biệt sản phẩm cầm nọc như thế nào mà chúng ta một cái điều tài đó một cái là nó chọc đau mà ta លោកស្ទាំងអ្នកសកលអនុញ្ញាតពីបាទអញ្ចឹងតោះមកចូលសិក្សាពីនិមិត្តបាទហើយយើងមកដល់ពីនៅដល់មួយហ្នឹងរបស់សិស្សសិស្សដល់មួយហើយយើងតាមពីរបស់សិស្សស្ដាប់បាទអញ្ចឹងកំណត់វាថាពីទូទៅមកបងប្អូនយកធ្វើ10 វិនាទីទៅណាពេលចាប់ដើមនាការពីដល់វាលោកស្ទាំងវិនដូ10 10សិកម្មមកបាទបាទខ្ញុំសូមដល់សិក្សាបាទ តោះមកយើងយកអាខាងក្រោមទៀតបាទខាងក្រោមនេះយើងយកពាក្យណាណាហ្នឹងយើងបាច់យកអូតូមេមរីដាមេបាទយកអូតូមេមរីដាមហ្នឹងងាប់តែវាស្តាប់វារីភែរវិនដូវាអីហ្វិចអឺរអីហ្នឹងវាយូរបាទអញ្ចឹងយើងយកណាមិនទាំងទៅបាទកន្លែងស្តាប់បាទរីកូវរីហ្នឹងបាទយើងអត់យកអូតូមេមរីតាមហ្នឹងទេបាទយើងយកណាមកបាទ បាទអញ្ចឹងយកតាមចំណងម៉ោងបាទបាទយ៉ាងណាបាទអូខេមកបាទហើយអូខេទៀតមកណាអាប់ផ្លាយអូខេមកបាទហើយបន្តមកស៊ីស្តេមប្រូតេនិកបាទយើងត្រូវបាទមិនបងមកឃើញត្រាស៊ីនឹងអស់យើងត្រូវធ្វើម៉េចឲ្យចេញអនណានេះដូចខ្ញុំបង្ហាញនេះបាទខ្ញុំដោយសារខ្ញុំបើកហើយអនបាទ chẳng bơ bọn ôn sinh ốc cứ thường mấy ở bài quản lý mình về trên on chẳng bà là những sở đấy đó nhỉ hơn on system protection nữa những cà phê hạt giả rơi ấy á và những đạ máu mà và cà phê restore point nhé เช็คพอนั้นยิงโยสาย20%จังจะสาย20%ปีนายิงโคดิดินโดวี restore point เอาเยอะมาให้บางคนจังจะมาตัว search ในน้อง YouTube ประธานทีนั้นในน้อง channel ยังผมเรียนอาทิตย์จะต้อง restore point หนึ่งมาจังวิ่งตอน restore point ได้บ่าจังโอเคมั้งนะบ่าจัง on ให้บ่า và chẳng ok máu mà và chẳng và to mà tiết dương châu còn lại một tiết và dương đó thứ nhưng hoài nhất rồi bị mà và mà มาที่ทัสทิ้งนั้นบ่ามาที่ทัสทิ้งนั้นบ่าดักออกมาละบ่าเป็นสิ่งมาที่ทัสทิ้งนั้นบ่าบ่าต่อมาเยื่อจำนวนเซนเทสคือบ่าเยื่อโรมือ ในบ่าบ่าฉันยิงโรปีนึงอัดเคยยิงไว้ยังไงฟายเซตทีนึงมาฟายเซตทีนึงมาบ่าฉันยิงโจสตูจากกราวมั้งมาเราเซอร์มาไปกราวนุ่งไปกราว và chẳng dừng cho nè rải click mới cho tab manager á mong muốn và chẳng dừng chọn á lại cầm nọt setting mình nhé lấy cho ta là tab manager và lại cầm nọt service same same mà chẳng ngờ này tab manager mong muốn cơ nháy
miền service và service miền là xây xây mà còn khơi nhé miền trọc bọc miền và cam thi xây xây để đầm lại mấy lưu computer nắng mà khơi nhé và computer bọc ổn với ai miền cam thi xây xây lại và hay cam thi đã CPU lắng chất lưu CPU tất khơi nhé nhé à lưu kia nhé cam thi ok nắng có CPU lắng đây cầm cuốn thọt nắng và hay C memory RAM nó khác từ chưa mới đầu được cảm chỉ ít nhẹ và cảm chỉ drop bỏ nhẹ cái nhất si RAM khác và si hard disk khác và miền ấy và si network ấy chẳng á và như chạy lửa tới là nào đây lửa kia nó ngay cảm chỉ đang được si khác chìm kia đó và hay là sắp phù vị trí ấy cứ gần miền tế và công thờ desktop nhầm lắm chẳng ạ vì ở bằng hàng thế này với vì chỉ vì chị ấy chọn mà việc mình làm hôm tối để lời chuẩn bị bọt lên à hay là đi sẽ đi chơi và đi chơi mình đi chơi liền là cái vài xem xem và hay app history và service setting và chẳng dừng mưa dừng mưa cái lại anh ấy start up app và những user và chẳng mơ cái nhé xìm dũ bị đọc thiệt rồi và RAM 31 thiệt rồi và hạt đi 4 thiệt rồi chẳng xì RAM trơn chì mình cười nhé mình mới đi nè và xì trả xì đốt sau ấy và xì RAM trả đến cảm thì sẽ là xì RAM trả về công tơ đa dự đá nát dừng tới stop service mà chúng tôi rồi có bốn cảm thì đang chạy và làm bây cũng ở việc đã dự nhật nông công tơ dự nâng và chẳng là một ôn khuyên sử dụng chỉ trả nữa và chẳng dừng school cho mặt nào mà và chẳng dừng rô bị open sử dụng và nơi càng lưu kế càng sử dụng nó open sử dụng và chọn máu và việc rô bông đầm nạ ca hỏi và school màu và video nâng riêng về tế chế chế sử dụng tất phương nhằm trong phương tâm video nâng ngồi chọc mỏng tệ tôn nâng ca bật cầm nọt setting mà chúng tôi hay nâng bật sử dụng mà chúng tôi nói công tơ đã đưa nó phục vụ là nó bỏ tạm nâng tạc mà chẳng ở dân school hóa dân rô mơ và rô mơ nghĩa sử dụng đại vừa ở công tơ dân ta dự nâng dân tự bật á, nghĩa bật sử dụng mô nghĩa và sử dụng tệ tôn nâng ích bọc và ích bọc nâng miên buồn sự buồn bật tặng buồn lên tay của cổ này và chẳng dừng bật tới và cho chờ đọc bài phim lưu lên tới và vừa thấy ông ôn do việc stop phía tới này và stop và stop đấy mà stop hẳn rồi đi bỏ là phải ok mà bà chứng sử dụng cứ có tật bà cái gì thôi đâu thì như năng bà sử dụng bọc anh mà bà chạy tôn năng lai game lai ấy những việc ập hóa tê chẳng dụng bắt sử dụng hình tư bà sử dụng hàng tế bà và chẳng môi tiết thì ích bọc game sale nó có bật năng đấy mà disable đấy hay cho những mối tiếp ích bỏ lại as manager này mà vô disable nó mà lại ok mà có bật đây mà và mối tiếp ở này và dương ở vô disable mà ok mà có bật đây mà chúng buồn á buồn nó bật mà chúng dương từ rô sử dụng trên bàn bạn chẳng Windows update ấy một ôn trọng bất bực cái tha công tơ nó việc bà update ra giờ họ hỏi tha update phần năng chẳng và chẳng việc lên cho cả update dù cần để dư tới chẳng nhưng cho tập phần năng như bật đó đó bật một người update năng tới và còn tới bờ viện lương lái và spec viện thông lái như cùng bật một người update năng ấy và chiều
call i7 hay call i5 để mình bật bật tê và mình bảo như nó tới là bây giờ mình là ca căn được luôn đấy và sẽ như cái bắt như tự một người đang như đi sập bò tại vì báo dương thì chờ bà này hay biến đồ sơ nhất của dương ba dạng nặng c memory công tơ dương đánh á c ram c ấy nắng cái những bật tờ bà double click máu mà dùng chuột double click máu và mình miễn phí pha lá biến đồ sơ biến đồ security security service và chắc cái stop service đang sẵn lắm và bật cái hàng lớn nữa mình bật cái và dọn đi sẽ bỏ để lại nó ok và khang trống bật cả tỷ và chẳng những mưa tiệt và chẳng những rô mưa sẽ bị xây tiết và đại mình chăm bà tiết yeah, window push và window perception simulation service bà chẳng là pi nắng và pi nắng và hay push install service này và bay và thế như bật push notification service nắng mà mình bật bà nắng mà bật bà nắng và thế như giờ đi học rồi stop á giờ đi học rồi và lại ok và chính điểm bật pha lên bàn mình nhé mình đột thức đột trình cái dẫn stem sẽ bị hiện tại và chính điểm rồi mình tiếp và rồi được viết và rồi chỉ ở hai và chính điểm mới tiếp và điểm rồi này connect device platform service và chẳng pha lắm phí của ông chẳng những bật khang lưu tờ và khang lưu và khang trống bật đặt ca tê và chẳng những bật khang lưu tờ và đi connect user experience time metry và bật double click nâng máu và chẳng dùng cho những local service mong muốn và local service và chính những và những double click mắc và rồi giá những stop và rồi giá những cho disable mà và chính những bật hàng lưu máu hàng crown và bật đặt cao thì bật hàng lưu nữa và connected device platform service á và những giờ chậm lại nhé hay mới tiết và những đồ bị service xem tiết và tôi chỉ hỏi mới và những mười số C và số C rồi hai những ba này drop box service này và những ở cả phá những stop đó là đang cầm từ drop box và những giờ đi sẽ bỏ tới và hay dân chăm remove cam thì nâng chênh tam nóng của bạn này bà và nâng sọc bọc và cái việc đào là hốt á và dân mưa cam thì na để tìm lãng nó không tơ dân răng đến của dân ai bật đời mình bạch remove của bạn đức dân chăm remove của bạn này nhưng mình bạch bật nó không xử lý nâng của bạn này để remove pha để nó chênh tam đó nha bọn bạn và chẳng là dừng mưa tiết và đôi chị ở hai mà còn ba mươi sự việc mình chạm mạch tiền lên mới và sự việc nó một càng làm lại cảm thì nó một tụi công tơ nát bà bây giờ
บานนี้บิดล็อกเคอร์ตรายอินสคริปต์โซฟิเชบาคือทันวินโดว์ด้วยนะว่าสำหรับจัดสาวหรืออาบิดนะว่าปนุทุกว่าจึงปลาจึงมันบัดบัดเต้ว่าว่าจึงมือสวิเซนเซนว่าจึงกระทาสวินั่งกระเตะตรงการพิจึงเรียนมือด้วยนะแต่จึงอัดชิบ้ายังเสิร์ชในขนมบอลเตอร์สวิชในขนม Windows Microsoft Office หรือก็ Windows นั่นว่าบ่าจังยังมือเจ็บเจ็บสูเมาบ่ายังสวายอยู่ประเทศนั่นว่าจะบ่ามีสวิชรันของคอมพิวเตอร์บ่านี่จะต้องเน็ตเวิร์กบ่าอินเตอร์การปราออนเน็ตเวิร์กบ่านี่จะต้องสุบ่าเรดิโอมันจะวันสบายนี่บ่ายังบัดเมาบ่าสต็อปเมาเดี๋ยวเราจะการปราศุกร์ไอ้จังเด้บ่าหนังบุกนี่สำหรับตุยสับได้อยู่เต้บ่าจังตอนนี้บัดอัดมาเนี่ยเดี๋ยวเราบัดละบ่าจังสวิคลาบัตเตอร์วิปปอลฟาวินโดหรือก็ฟาเซย์เซย์กันที่เซย์เซย์เนี่ยเดี๋ยวเราบัดเต้บ่าคุณยังบัดยังมือของเต้บ่าบ่าจังยังจับสวิไฮบ่าจังยังโตกระไรมุทิตยังไว้อัมไอคอนฟิกบ่าบางคนโยไว้อัมไอคอนฟิกไฮโยซิสเต็มคอนฟิกเรชันมั้งบ่าโยเราจำหนดยังให้โยแข่งสนามนะรันแอดมินิสเตรเตอร์นั่งมาบ่าโยรันแอดมินิสเตรเตอร์นั่งมาบ่าจังมีโจดอลนายจีบไปยังนะยังเหมือนโจดอกนาจะไม่ดีเปียแล้วดีกว่าใหญ่ป่ะป่ะฉันยิงเยอะมือสุดที่ไหนเนี่ยมาบูดมาเจอดอกบูดจีไอแสบบูดไอก็ไอจังอ่ะป่ะลักษณะบูดป่ะให้บูดเทียบยิงเยอะสุดที่ป่ะในสุดที่นี้ป่ะฉันสุดที่นี้ยิงหายออกไมโครซอฟท์สุดที่ว่ายิงลักษณะสุดที่ระบบไมโครซอฟท์เรียนวินโดว์ออฟฟิศยังใจป่ะยิงอับหายเทียบเรียนสวีนักนองเลยบ่าจังยังนี่คือสวีกรรมที่ที่สตาร์ทอัพอะจังบอกโอนมือดอททิกยังเตอร์บ่าจึงคือวินโดว์สตาร์ทอัพแล้วเพื่อจังเอาเวียรันนะบ่ายังดอทจังเตอร์บ่าไอ้เพื่อจังเอาเวียรันมันยังทิกมันนะบ่าจึงยังดอทมาดิจิเนี่ยดิจิไอ้เก๋ drop บอกอันเนี้ยมาสต็อปต่อไปบ่าดิสต็อปแม่นตายไปรีสตาร์ทบาคอมเตอร์มาวิจับตามรันดีเลยบ่าฉันยังดอกต่างอ้อบ่าดอกต่างนี่มาบ่าบ่าตัดสินคลาสยังเอาเวียรันนะเอาเวียดับบาการนะบ่าฉันยังบ่าด่าเอาเวียอินเนอร์บอลออลสันมาบ่าแต่ยังดอกต่างสวีนาได้มันจำบัดนาไปเชียร์แอปพอร์ตมบายวายนะครับบอกไปนะนำมาตรการเอ้ไอเวอร์บางกบกบกบโครมิตรดอกเบี้ยไอเวอร์มองโอนดอกมองโอนบ่าบ่าไอพอร์ตสวายนี่ก็ดอกแต่บ่าMozilla Maintenance Server Firefox นะยังมาปลาที่ยังปลาแต่โครงที่จังดอกมาบ้างบ้างจังต่อมายังจะจะ apply มั้ยนะให้โอเคมาบ้างบ้างจังวิธียัง restart จังยังมันตอน restart ที่ยังในกำหนด browser มาจำนวนเทียบบ้างจังยัง exit ไปดาวน์ restart ตั้งสันมาบ้างบ่าจังเงาคอมเตอร์นั่งเรียงดาเดือนที่ใช่ตอนที่กำหนดสัดส่วนอย่างนั้นบ่าได้ยื่นโจดอนมาเทียบบ่าบ่าคอมเตอร์นั่งมุนระบบดาอยู่ที่ของเขานะได้เรียงดาเดือนบ่าจิ้มมุนติดบ่าตอนให้นั่งรีสตาร์ทเทียบเรียกกันแต่ดาเดือนไหนบ่าบ่าจังยื่นโจดอนจำเลยจงเท้าไอ้บึงจมติบุ้นบาเตะโตนังเราเสนังอ่านจงมองหายพิการกำหนดพิการปรับปรับเราเสือบา
chẳng nè bọc ôn và bọc ôn mưa đẹp lại control panel là cầm là cầm thì browser được nông để nắng và APP viết đấy và vài rán APP viết đấy và chẳng miễn cầm thì browser khác làm lại được nông computer nắng hay bọc ôn tới xua đấy ha rồi bọc ôn điệp trầm công tờ chế bọc ôn sưu thay quật trật ca cao sở chế bởi bọc ôn nhiều quật trật ca tờ cầu tế dương đạt tờ cầu mới ná được trật ca phải phóc nhưng đã phải phóc ở chế tờ dương một mạch tầm làng cầu vì bày cao sở tư nó mời công tờ đại dịp và đại dịp tế và bởi ít chúng ta cầm thi chọc mô chỉ mùi được bọc Windows tại đồng Microsoft Windows á nhưng và chẳng nhẹ nhầm vài và vài phía browser mà và chẳng nhầm vài phía browser mà phải như vô rục hiếp á và những vô rục hiếp thứ nhất miền browser chẳng rồi ta xua nhiều á quạt trong bàn browser ấy làm lãng không không tự quạt chẳng như làm lãng tầm mùi các bạn này và chỉ riêng công ao làm lãng chẳng vừa công tự quạt đại dữ đó công computer có đại miễn spec tối và mà sân tăng ấy dùng công làm lãng tràn từ computer bằng ôn mua chúng luôn có thông spec thông máy ở IT việc hạ hoặc bạc quality và chẳng chứng dân nhóm lục đi trên máu liệu Firefox này mà mình kết hạ sơ sống khăn thế tầm như ta đã cầu thế chẳng như mình luôn chạy máu và cái cam thi đã áp dụng chứ chứng ai remove cho nhé xua quạt á nhưng cho app viết nắng cái lại uninstall cam thi nắng và cam thi na lại tự giỏi và tôi chỉ drop bỏ ấy nít và trên các có up trả về và trên dương remove trên màu và cam thi và Mozilla maintenance xử lý nó có remove đấy cam thi Firefox đấy và thay cam thi ít nhé đi default của Windows màu thì mà và drop box và download video này và đi Chrome và cơ nhắc Chrome hình của cô và sáng ngày dùng người cảm thấy xem kết và tự nhiên là cái lại nhà publisher publisher nó từ chụp robot robot để cảm thấy đang và chẳng dừng mơ và dừng mơ khép khát và khép khát và chẳng dừng ọt ra mà vì spec thông quyết và dừng công tơ dừng tiếp dừng remove trên tơ dừng đặt cảm thì cắt to nó để si spec tạch chẳng ta này và khép khát thì dừng si thông lắm nè và chẳng dừng remove trên mong hồ nè và hay video download ấy chứ đi mua mà vừa trở cả thì bà vì chúng ta phá khá thì đi mua chân mặt bằng cái xung chắc khi bật trong đi mua nên chân ọt bà anh ấy không tờ nhóm ấy nhóm ạ nhóm đi mua và chẳng đi mua tới vừa ai không tờ vì đa lươn bà chẳng ai dù xuống quân store khắp khắp bà chẳng mà sân nó hiện kèng thế chứ nè và nhóm trợ cho trong bà này là nhóm refresh cho lãng ai dùng thọt chứ đó bọn bọn người công tơ năng đa dư bình tên hay anh lấy đi nhầm và thứ nhất là nguyên tầm gọn cho ok và ta lấy nhầm ban là thua bây giờ vì căn để đại đứa này và mỹ sử dụng lại một nâng ở toàn cầm nọt sạch thinh mà chẳng step one là hốt là step phò nắng từ việc đào dựng mình tên và đã việc căn tình lực bình hành và bạn chẳng là dựng cho clear việc cho browser nó dựng cho việc sạch thì nhé chẳng khẳng sản năm tay trẻ bày nắng thằng lưu việc nắng cho sạch thì nhé dựng cho việc system nhé mà browser Chrome mà một bộ phần của việc system nó hay hay nhé cái lại continue running background app bên của Chrome Flow nó dừng thử bật vì chẳng
mình muốn bị bao trẻ và cho những bật vía và đảm bảo ở viện nào lươn và bật máu thì nhiều bật máu và bây giờ nó ép nó cứ thưa ơi mình tha window mình tha browser rồi đào dư đào dư máu cho những bật một viên nó ngào và là dừng ở bao vía của viên nơi ram ram đó này và chẳng lấy một bao một viên nó ngào là một con trâu thạc manager và rồi thạc manager từ nhà Chrome và làm đi nhé và cảm thấy Chrome đang làm đi trang và ví dụ ba cục như thế này Chrome làm đi nhé thôi nhé Chrome và này Chrome thấy nhé là đọc cô Chrome đọc làm như vậy thôi nhé và chẳng dạ chẳng và chẳng dạ bật về màu và bật năng máu và hay anh đi bạch bạch bò đấy và hay mối tiết privacy security và riêng rồi mơ và và chẳng dạ nhưng low third party cookie nó như đọc chính mất này và dùng vô privacy security hả dùng vô performance và dùng vô performance của nhà dùng địa reload page địa và reload page nắng và xuống dưới bật nắng mắt nắng và chẳng dừng bật nắng máu extension reloading nhé và chẳng những bật năng máu mà công tơ ta lươn browser dùng lươn và chẳng những bật lại nhưng và bật tỏa máu dùng cho browser H và browser X dùng thơ đôi khi đá mà dùng cho và thơ đôi chẳng Chrome đá nó hay dùng Firefox rồi thơ đôi khi đá và những bài phí dùng xong bật mối và chẳng như này đấy cho tre bay mất này tre bay nó càng lớn đấy mà hay và cho system and performance nữa hay dùng cho cái này mà mà dùng vô cái system performance hay dùng để thân dự random background nó dùng bật mắt này và bật cái lại mà nhắn và hay phục khí cái lại phục khí nó dùng school cho ground và dùng phục khí dùng vô mình và bạn này dùng dùng bật lại đi để reload page for faster browsing searching đấy và dùng bật hai nhé và chứng nhận bật mà nó bây giờ lại reload và chứng nhận bật lại những hai nhé và ok dùng bật pin năng máu và chẳng rồi chờ đợi hai bằng bốn đấy chẳng ngờ công tơ dưới mình đã đưa này và hay dùng remote cam thì mình chạm bạch chân tới và thay em biết đó chỉ có cái video download đó nhưng mà tới cả phần thì là cam thì nữa.
vì download video hoạt cả bị trong expire nhé bà cho nhầm remove trình bà ok bà thầy cầm phím xem tiếp bóc ôn thôi nhé bà ôn chọn remove bà được chia phim master return bà cái về remove trình màu bà dân phư ở cả computer một con cam đã trả lương về một con một cam xin trả chính tục tại cam thì nó đã trăm bạch hiện về cháu hồi sống thành đó một con đất ba này và cam cũng đã phải gió duyên kịch tha về sinh spec memory hạt đi có ram dương rồi có sinh dương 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 thì muốn chỉnh vấn á và nên cho cô bảo hộ là mình spec tiếp rồi tại ta lạc nạn và là trăm bạch chạm tra rồi ha ở chạm mà chế công tra và tại vì công tơ bằng phone spec thông hói ai tìm lại mà sẽ đây và rồi lên sân khan là rồi ta đi bên thái mà rồi và bạn chắc là vì tổ nhóm viên tập phần nắng lực nông ca cầm nọt sạch thính và cầm nọt mục nghiệp xem xe buôn trong nọt nắng chạy chuyên mô bốn mô bốn ai chơi tới hoặc là các bài và số mô bốn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.